Khna bono. Aw, Roman script to chini dophani bagwi, chini borokni bagwi belai kheno nangsugo. Haiphano uram uram kasulaio, Roman script ni bagwi chwng chaitoklaio. Haiphano tabuk jora tei chini mamani digi chwng nukyakho. Manai manai hinwi to sajago. Haiphano mayakho. Haiphano tini bo haino road blocking khainai hinwi je sajagwi tongmani. Omoni bisingtwi to chwng mankha hinwi khwnaikho. Haiphano rosaina phika, tamoni hwnkha hwnkhe news rogo, potrika rogo je nukmani mote hwnkha hwnkhe sao sorkar rok omoni bagwi uansuklai tongo, norok kisa jora nawi naisinglaidi hinwi samarok simi chwng nugo. Tamokhe chini borok rok kwbangmano oroi poroi wnglaiwi omoni bagwi chaitoklaiwi lenglaijak ta. To ta uansuk nukhe ma da mankhana, ma da mano, mane kwbangma omo hai seman rogo omo hai khe kasulaimani bisingtwi sorkar bai malaikha. Haiphano tabuk bo omo hai khe malaio. Omo to mankha hinwi to chwng saimayakho. Je somoyo IPFT rok je hatai kotor jagao je 10-12 din, 11 din hai rok je kasuwi nai, aphuru bo mankha mankha hwnmani chwng nugo. Haiphano maya. Hwnkhe tabuk bo nwng bomo khe bisa chanya chwng mo mankha, ba mo mansinai, mansuk sinai hinwi chwng bai khe sai mansinai. Mo to mano hwnwi ani khao hwnkhe ang uansugwi mayakho, tei gosinai mayakho ta. Omo hai khe Roman script maya hwnkhe thinango tamo rok wngno? Roman script maya hwnkhe chini Tiprasa dopharokni bagwi belai khe kosto tei birmano chwng kwlainai. Jemon, je jagao tabuk to kwbangma jagao chwng bwsa bwtwino tangwi phano, kebo ba business khlai phano, kebo ba sebo khlai phano, omo hai khe kwbangma bwsa bwtwino chwng lekha pora swrwngnani digi chwng tisanani bagwi chwng chaitoklai tongo. Omoni bisingtwi jodi Bangla bai swijakno jodi chini borok jodi pori maya wngkha hwnkhe, abo chini bagwi belai khe dukhu, belai khe kosto wngnai. Hwnkhe chwng bujiya hwnkha hwnkhe obono chini o Bangla okhor bai tongwi chini tamo lab ba tamo phaida wngnai. Hwnkhe chini ba chwng ba thwichidi norok thwichidi hinwi sajaklaiya mungsa se ble. Hwnkhe chwng thwichidi hinwi sama kwlaikha ta. Ta yak bai tisai buliya, latha bai tisai buliya, bokhorok bai khe chwngno bui tongma kwlaikha ta. Omo hai wngkha ta. Omo hai wngwi tong. Nwng khe bo phaini oro baniya khai tong? Ang khe to o Bisramganj circle ni no. Ang kaisa Lenglama hati, ani dogan hwnkha khe 2 number stall. Ang o jaga busari dogan hwnda. Omo hai khe ang oro phalnok kaisa manwi ang oro bebsa khai, ang bo ani chwrairokni bagwi ang bo thinango, ang bo hai kheno uansugwi tongo, ang bebsa khlai phano wngthung, ani chwrairok bo bobishoto kaham wngthung, lekha pora swi kwrwng rwng kwrwng wngnani bagwi ang bo chaitugwi tong ta. Romani bisingtwi teibo uanama sinsa chwrairokno khlaina muchungmani rok success wngthung, omo hai kheno chwng chaituklai, ang bo chaitugwi tongo. Ang swkang puilano Kok Tripura channel je nai tongnai chini bukung bara rokno koio je jotono no to o Kok Tripura ni maidom twi kheno ang jotono no hamjakmung yapharo. Tei ang sanai swkang puila khe ani bumo Pusrai Debbarma, ang ex serviceman, ang army o tongmani honorary captain, ang pension phaikha. Hwnkhe chwng chwrai phangni simi nugwi phaimani, tabuk prai 55 years. Ba aboni se bisi wngkha na. Chwng je o Roman script nango hwnwi nai je chwng sanlaimani aswk chwng maya. Omoni bagwi ang jotono koina muchungo, jotono chwng nokhorwi nai omoni bagwi teibo se kwrak khai andolon khaina nango. Tamo hwnba ba chwng je kono kaisa exam rwna thangkhai bo, porikha rwna thangkhai bo nini 1 hoite nini 12 ba BA porjonto rwna thangkhai chini Kokborok nango. Tamo chwng buini basa bai rwna nangwi tongo. Chwng aswk Bangla kok chini pahara tongnai rok chwng aswk buchima bo kom. Hingkhe aboni bagwino chwng tabuk chini Kokborok nango. Omo wngkha khe chini phainai generation ni bagwi khub nangsugwi tongmani jinis. Hingkhe ang tei kaisa bo sana muchungo je chwng aswk dirgo din wngwi tongmani tabuk chini leader bongno koina muchungo borok teibo omoni bagwi nai nini Bidhan Sabha rogo omono tisana nangnai. Hingkhe se chwngbo nokni ukologo chwng tongo. Hingkhe se chwng je manthai chwng santo. Tamo hwnba chini oro Tripura rajyo o ekmatro duita bhasha cholio. Puila hwnkhe to Kokborok, erpore khe Bangla bhasha. Hingkhe o duita ni bisingwi nai aswk dirgo din chwngno je o Roman script riya wngwi nai aswk chwngno kasui tongmani. Omoni tam karon? O duita bhasha chwng oro milugwi tongo, hwnkhe jokhon hwnkhe je o duita bhasha rwnani borok chwngno tabuk poito kasui tongo. Tamo hwnba le tabuk office kachari rogo motamuti nugwi tongo, Kokborok bo cholio. Hingkhe aboni bagwi ang jotono koina muchungo, chwng jotono mo agugwi nai chwng bono teibo kwrak khai andolon khai nangnai. Hingkhe ang Joto o Kok Tripura channel no nai tongnai bongno ang jotono koina muchungo. Hingke aswk jotoni ang sai paikha, belai khe hambai. Abo twi chini nangwi tongo. Chwngno se nangthai abo. Omo twi chini ble. Chwng abo nangwi tongo. Hingke andolon khaiman khaiman tamni bagwi rosai najakha aborok khe? Andolon khaimani rosomani no ko hai. Obo tini ko thanai ko khlaimani tini hai khlai piro hwnwi khwnao. Tini khlailiya. Sini khlailiya. Tini khlailiya. Tini hwnwi khwna bwla sombar hwnwi. Haiphano khlaijakliya tini. Miya borok Tripura sorkar bai malainai je tamorok mankha hwnwi je saka, aborok saka. Abo to manmani aborok to ang khwnaya ko, saimaya ko. Tangkhe tini kasu phinai lama o hwnwi sa khwna ta. Omo hairok khwnai ta na. Norok khe aborok ni kuno saimaya ko ma, Ang abo saima suya ko. Nwng khe bo tam khlaimani oro? Ang oro mugo mui phalo, mwkhwtwng. Bo bazaro? Bisramganj o. Bisramganj o. Bo kamini phai phalo? Ang khe Jogaibari ni. Jogaibari na? आप जो लोगों को Roman script के लिए मांग रहा था, उस बारे में क्या कहना चाहते हैं? अच्छा, सबसे पहले तो मैं अपना परिचय देना चाहता हूँ। मैं, हमारे एनजीओ ग्रुप है, एनजीओ ग्रुप का नाम है हाबा पचक बिरिंदिया बदल। हाबा पचक बिरिंदिया बदल का मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ। तो हम अपना एनजीओ का तरफ से भी हम ये गवर्नमेंट को, त्रिपुरा सरकार को जो बच्चा लोगों का जो मांग है, इसको पूरा कर देना चाहिए था। लेकिन अभी आज का डेट में जो बहुत बड़ा स्ट्राइक लिए बताया था, लेकिन इनके साथ मिल करके हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी से मिला था, लेकिन इसमें भी कुछ बात नहीं निकली। मुझे आशा है कि ये लोग जल्दी से जल्दी विचार करके इस बात का सॉल्यूशन निकाल करके दे देंगे, नहीं तो ऐसा नहीं होगा तो बहुत बड़ा आंदोलन हो सकता है। हम लोग भी, हमारे एनजीओ ग्रुप भी इनके साथ इन्वॉल्व है, 100% हम लोग भी इनका साथ देंगे। मगर इनके भविष्य के मामला है, तो ये भविष्य इनके लिए अच्छा करके जाना अब हम सबका जिम्मेवारी है। इसको जो है सभी ने इंटरेस्ट लेना चाहिए, खास करके हमारे तिपरासा, हमारे तिपरासा सबको मैं ये कहना चाहता हूँ, सब मिल करके ये चीज़ को अच्छा से अच्छा स्टिक सख्त करके पकड़ के इनको जो है करना चाहिए। सभी मिलके ये चीज़ को करना है। एक दो आदमी जाना से, सिर्फ बच्चे लोग जाना से नहीं होगा, मगर ये अभी से नहीं है, बहुत सालों से ये चलती आया है। देगा देगा बोला था, मिलेगा मिलेगा बोला, लेकिन अभी तो नहीं मिला। वही ही चाहे, लेकिन ऐसा करना से इनके भविष्य को आप खराब कर रहे हैं। अब आप हमारे दायित्व है, जिम्मेवारी है, इस जिम्मेवारी को अच्छे तरह से निभाएं और इनको जो है जल्द से जल्द लागू करें। आपका परिचय? इसको जो है हम 100% हमारे एनजीओ का तरफ से भी और जो इनका पेरेंट्स है, अभिभावक जो भी है, हम 100% इनको सपोर्ट करते हैं। लेकिन इसको जल्दी से जल्दी करने के लिए मैं अपील करता हूँ अपने त्रिपुरा सरकार को। जो कल उन्होंने प्रेस मीट किया था, लेकिन इसमें भी इतना दम नहीं हुआ। ऐसा ही करके जो है फैसला करके बच्चा लोगों को व हमारे ट्राइबल लोगों को इस तरीके से नहीं करना चाहिए। लेकिन हम उम्मीद करते हैं शायद जल्दी से जल्दी हो जाएगा। लेकिन ये करना से सबके लिए अच्छा भी होगा भविष्य के लिए। लेकिन बच्चों का भविष्य का सवाल है, इनका भविष्य अभी देश का मेरुदंड है। इस मेरुदंड को आप अच्छे तरीके से अभी से नहीं रखेंगे तो भविष्य में बहुत ही बड़ा नुकसान हो जाएगा। आपका परिचय? हाँ, मेरा नाम नरेंद्र देवबर्मा है। मैं हवा पाचाक बिरिंदा बदल का जनरल सेक्रेटरी हूँ और हमारे एनजीओ ग्रुप और भी हैं, अगर इसमें अगर नहीं होगा, नहीं मिलेगा, नहीं दिया, तो हम और भी आगे कदम उठा सकता है। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। Chwng chini kok mani kok Kokborok. Hwnkhe chwng abo tabuk romdi tabuk Bangla bai sini thangkha hwnkhe Kokborok Bangla bai hwnkhe kaham khe suddo wngya. Mai chadi hima rok aborok mane onek difference wngwi thango. Hwnkhe Roman script bai mane English bai sikha hwnkhe to motamoti suddo phaio. Yabo hai ta. Nwng khe tabuk tamo rok khlai tong? Ang ko mwkhwtwng rok phalwi tongo. Mwkhwtwng rok. Roman script sanmani yagulo bo onek andolon rok khlai laikha. Haiphano tamni bagwi rok sanya jakha abono twiwi tamo rok sana muchung? Na mang mankha Roman script manwi khe paikha abo hai rok. Abo le saimaliya chwng bo tamni bagwi rok sakha borok chwng ta aswk abo yaba chwng saimansukya. Tabo khe borok bongni borok khe aro salaikha na miya borok aro aswk laikha hinwi khwnao chwng kha chwngno ta. Tamo rok wansok? Tabuk to borok aswk laikha bahai asa khlaio manan hinwi. Manan hinwi nwng khe manan hinwi asa khaio hai khe. Nwng mung sagari nini? Ani Sudon Debbarma. Bo jaga tamo khlaio? Ang Bisramganj o mwkhwtwng baniya khaio. Bohok mani bohok bisingni phaikhe se ama, ama, wa, wa khe kabai. Amani basa ma sao. Chini abo sei dorkar ta Roman script. Roman script. Swinani, porinani. Ba Roman script bai rekha chini je kono shobdo gothon khlai khe gothogwi thango sohoje swinani bo easy wngo. Hai rok. Swithini porithini joto easy ta na? Easy wng. Nwng khe bo kamini phaimani? Ang Bisramganj Master Parani. Roman script no twinai salnwi saltham romwi nai belai kheno tungphla laijak chini hasteo, norok jotono saimana, ang bo nugwi tongo, ang khe aphuru Guwahati tongmani. Hwnkhe tabuk kok sajaknai hwnkhe chwng bisi brum brum no podre pod khlainai choba khai tonglaio, tei bwskang salrogo bo wngphinai omo hai. Hwnkhe bisi brum brum no jephuru choba khailaio, jephuru khorang tisalaio, laite sakhlainai chwng mihimwi nai, chwng methepjagwi nai, chwng siring siring khlainai, chwng bandijakma hai wngthong. Hwnkhe omo waisa ya, wainwi ya, waitham ya, waibrwi ya, obo hai khe mang nungwi phaio jehetu. Haini bagwi chwng tabuk ani uansukmani hwnkhe tabuk achuk hwnkhe tei omo hai kwlaisa khe bandijakyawi, kwlaisa khe chwng methepjakyawi, soi soi kwrak khlainaino chwng choba khailai khe chao. Ar Roman script chwng tam bagwi nang abo to tei sanani nangya. Karon baksa baksa borok tabuk phano ang Christian se, ang Hindu se, ba ang BJP se, ang IPFT se, ang aro thangya, omo hai khlainai kwbangma kok sanai rok tongo baksa. Actually oro chini nwng Tiprasa hwnwi tongmano uansuk hwnkhe o jaga o nini kok, ani kokno swinani bagwi je meaning asol khe karinani bagwi abono express khaina thang khe eba sana thang khe swini abo Roman script no se nango chini kogo. Karon chwng haino practically uansukwi naidi chwng SMS swilaio, Facebook o post rwlaio, khobor porilaio, joto kisu no chwng Roman script bai no chwng swilaio tei bujilaio. Tabuk kaisa haino kaisa kaham example norokno ang rwima rwsiwano ani bumung voter ID card o. Ingreji bai hwnkhe SWKANG swijak, abono Bangla bai hwnkhe dainto so ukar su, wakar ka, onoskar, hwnkhe sukang swng thangna ble, sukang ortho tamo, kunu kwrwi. Hwnkhe abo pronunciation ucharon bo phaiya, meaning bo phaiya. Jar karone chini bhasano, chini kokno mwthangwi narwknani hwnkhe Roman script abo nango, belai kheno nangkukgo. A jagao haino chwng abo buini script se, hai se, irai se hinwi banijagwi kunu lab kwrwi, abo hai nangmani excuses se. Omo tabuk rwna thang hwnkhe keboni kunu khoti kwrwi, sorkarni bo rwkha hwnkhe kunu khoti kwrwi, a jagao wansa khoroksa bo, "Ei, abo tangwi bongno ma rw," hwnai bo kebo kwrwi. Othocho rwkhe rwi rwi mano. Kintu o jagao just abo kichu ya, just political ego se abo. Rwi rwkha hwnkhe to dabi, rwi rwkha hwnkhe to, "Ei, chwng mankha," hwnkhe boni kaisa laisimung hai ba omo hai dabi ma rwmani, omo hai se just. Haini bagwi chwng o jagao khorang chwng tisana nangnai, nwng, ang, bo, bui, omo hai hwnyawi nai chwng jotono pal khlainai chini kokno mwthangwi narwkna bagwi chini bwsa bwtwi rok. Nini bwsa bwtwi tabuk romdi Kokborok poriliya, BA MA pori thangkha, chwng nangliya hwnmani kok ya. Nini suk bo salsa poriwano ble na, bini suk salsa poriwano. Haini bagwi tini ya khwna Kokborok swinani, sanani thangkha hwnkhe jotono o alphabet, o Roman script, omo nano nangnai jeske bono, haini bagwi chwng omoni bagwi khorang tisalaiya nango. Hambai. Mani lukurokni swngmung se do, nokni bahai tamo kok rok. Nono belai khe hambai. Kok hwnkhe naidi oro chini Tripura rajyo o kisa onek jati gustini borok tongo. Je borok rok chini Kokborok bujiya. Aboni bagwi ang Kokborok tini sayawi nai. Wansa kok bai sanani chesta khainai. এই যে Roman script, এটাকে নিয়ে আজকে দীর্ঘ 50 বছর ধরে যে আন্দোলন চলছে, ইতিমধ্যেও রাস্তার উপর থেকে আরম্ভ করে জায়গায় জায়গায় মিছিল মিটিং চলছে, কিন্তু এই যে রোমান স্ক্রিপ্ট কেন আমাদের দরকার? আমরা যখন জন্ম হই, জন্মর পরেই মার কাছ থেকে যে ভাষাটা আমরা শিখি, সেটাই হলো আমাদের মাতৃভাষা। সেটা, এই যে মাতৃভাষাটা আমাদের ককবরক, সেটা আমরা খুব ভালো করে জানি, খুব ভালো করে বলতে পারি। অন্য ভাষা দিয়ে একটা যে কোনো জিনিস লিখতে বা বলতে গেলে হয়তো আমাদের এটা একটু কঠিন অবস্থায় পড়তে হয়, যার ফলে আমাদের চাওয়া এই মাতৃভাষা ককবরক, এটা রোমান স্ক্রিপ্টে যাতে আমরা লিখতে পারি। দীর্ঘদিনের দাবি এটা। কিন্তু আজকাল দেখছি যেখানে লাল, কালা, ধলা, অনেক পার্টির কিছু অংশ এটাকে বিভ্রান্ত সৃষ্টি করতে চাইছে, রাজনৈতিক অনেক কারণে রং দিতে চাইছে। আমি তাদের উদ্দেশ্যে বলছি, এটাতে আপনাদের দূরে থাকা দরকার। এটা সারা ত্রিপুরার বুকুং বারাদের প্রয়োজন, যেটা আমাদের নেক্সট জেনারেশন আসবে, তাদের ভবিষ্যতের জন্য এই আজকে এই লড়াই। এই লড়াইয়ে আমরা আমাদের হাবা পাইজাক বিন্দিয়া বদল, হয়তো এই ভাষাটা আপনারা বাঙালিরা হয়তো নাও বুঝতে পারেন, যারা বাংলায় ককবরক বুঝেন না। হাবা পাইজাক বিন্দিয়া বদল অর্থটাই এটা, যারা কর্তব্য কাজ থেকে অবসর নিয়েছেন, যেমন BSF, army, CRP, Tripura পুলিশ, তাদেরকে নিয়ে গঠিত হাবা পাইজাক বিন্দিয়া বদল। আমরা 100 বার, 100% এটাকে আমরা সাপোর্ট করি। এবং যদি আগে তার জন্য আমাদের আগাইতে হয়, আমরা পিছু হটব না, আমরা পিছু হটব না। আমাদের ইউনিট থেকেও তাদেরকে 100% সাপোর্ট করি। যার ফলে আজকে কক ত্রিপুরা আজকে বাজারে পেয়ে আমার যে প্রশ্ন করলেন, তাই আমি ধন্যবাদ জানাই। আজকে বাজারে উনিকে পেয়ে ধন্যবাদ, আর কিছু বলবো না। সারা ত্রিপুরার মানুষ এটা জানে কিভাবে এই ভাষাকে নিয়ে, রোমান স্ক্রিপ্টকে নিয়ে একটা বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি শুরু করেছে, যারা পিছিয়ে থেকে উস্কানিমূলক কথাবার্তা। তাদেরকেও বলি, যাদের মাতৃভাষা সাংবিধানিকভাবে যেটা আমরা প্রাপ্য, সেটাই আমরা চাইছি, সেটাতে যাতে কোনো রকম বাধা বিঘ্নর চেষ্টা না করে। ধন্যবাদ। Tini to chwng jotono saimano, tini tamo tongmani, lai thangnajak jorani je Roman script no twilaiwi kok kasalaite kasalaite tini bo haino achukna tonglaimani chini Agartala o tamo. Uansugwi naikha khe to ang khoroksa Tiprajwk, tai ang buma. Ang Tiprajwk wngwino ang sanani muchungo. Ang kok sawi tongo, kok, ani Kokborok, ani kanma bo haino ang kan borokno kano, chama bo cha borokno chao, tonglaiba bo chwng labra sabra kheno tongo chwng Tiprasarok. Hwnkhe ah jagao kisa misa chwngbo mobile rok naima ba nugo. Hwnkhe thangnai bo boro chwng student rokni exam ni jorao bo kisa Kokborok subject no twiwi je question paper abo sapok lai thani o Bangla script bai sapok laiwi chwrairok a question paper no pori maya wnglaiwi kaham khe answer rok rwi manlaiya wnglai kha, abo hai rok bo chwng sai mankha. Amo hai khlainai kwbangma chini jwngjal wngwi tongo, chini bororok, chini Tiprasarok kok salai tonglai bo kokno chwng soi khe kok salai manlaiya chini Kokborokno. Omo hai khlainai tabuk chwng chini chwrairok rwng swrwngwi tongnairok borokni thani bo omo jwngjal phai tongo. Hwnkhe omorok hwnkhe chwng salaina thangkhe omono officially babe chwng kuthuk khe nailaikha hwnkhe le chwng omono twi khorang Tiprasa wngwi ang sana thango, twi salainani nango. Chini o kokno twiwi chwng chini haphang tongma ba, chini haphangno chwng chini nangmarokno chwng sanani. Ta ani nangmani bwswk khe ang nangwi tongo, ang Tiprasa wngwi chini kokno soi soi khlai chwng tisalaiwi tubulaina thangthani o chwng bwswk abono nang, abono se ang khe sithai klaijago chini Tiprasarok bisingo. Abo kebo huijak, khokjak, amo hai khlaiwi achugwi simi chwng tonglaiyawi, kok simi egwi tonglaiyawi, chini kok kwma baikha, chini chwrairok omo hai khlainai exam rwna thangphuru bo kaham khe answer rwi malailiya wngkha pho, hai pho, irai pho, netarok tamo hai khe tong, phetarok tamo hai khe tong, tamo wngwi asa hai khe tonglai baikha sinai nuknairok hwnwi chwng kutugwi tonglaiyawi. Ang khe ba chwng Tiprasarok wngwi de omono chwng kwrak khlaiwi chini o sanmanino, o nangmanino chwng kwrak khe sanlaithaino wngjagwi tongkha ang khe hai se. Chwng dopha wngwi, chwng Tiprasa wngwi pal pal. Tamo sinai, tamo siya, tamo rwngnai, tamo rwngya, sinai, rwngnai, joto pal khlai se Tiprasa wngwi, swrwngnai wngthung, swrwngya wngthung, joto pal Tiprasa khlai se obono le khorang tisana nangjagwi tongkha ang le hai se. Tabuk aphuru wngkha to chini Student Federation rok borok obono khorang tisakha, exam o omo hai problem phailaimani bagwi silaina twi. Aboni swkang bo haino kok kasai thangkha, exam rwlaina thangthani o jate chini Roman script bai ma swina wngthung hwnwi bo aphuru khorang tisakha hinwi chwng sai mano. Tabuk hwnkhe koyekdin khorang tisalaimani yagulo tamoni bagwi rosajak phikha abo? Iko omono ta sana thangkha hwnkhe to sanlaimani magana le thaliya sana thangkhe to. To sanlaikha Student Federation rok. Sudu borok sanlaikha abo ya, borok bo student hisabe bono borok khorang tisagrakha. Hwnkhe tei Tiprasa wngkhe jotono pal pal no chubalainai, chubalai tongkha, chubalaikha. Phiya ba obo bo magana le thangliya. Omo hai khe sanlaimani bisingo bo borok to choyawi khlailainani choba o sanlaimung abo hai khe khorang tisakha. Amo hai khe le chwng joto Tiprasa rok bo tiyar no tonglaimani obono sanlainani bagwi ar sanlaino tongo. Borok bo choba choyawi sanlaino tonglaikha. Hatai kotor bo to cholailiya, kwbangma juda juda o cholai phano. Abo haino nugwino to ang khe kha khao, haste hapang bo haino borokno ma ringkha. Omono kaisa chini Tiprasa kaisa apatoto chwng proman le ri rwlaigra kha bwle hai da na. Hwnkhe haste hapang ma ringkha, hwnkhe borok to sai tongo tabuk. Haste hapang bai borok je aswk kok salaimano chwng norokno aswk khulugwi sathokya wngwi tongkha hinwi borok bo sao. Kwthao borok sao, obono chwng choyawi chwng sanwi thangnai borokni kok to. Choyawi sanwi thangnai. Hwnkhe borok ringlaimani bisingo salaimani bisingo to kok tongwi man bwle huijak haya diba. Hwnkhe obono kok kotor chwng kung bo chugwi mano, magana to thangliya. Ringjakna phanle nwng chukha, achugwi kok salaina phanle nwng chugwi nwng ringjagwi to kok ma sakana bwle, omo magana thangya bwle, omo bo khabaijang le kwrwk kwrwi se sana thangkhe. Kwthao borok to sai tongo, obono salaina thangthani no chwng kaisa salainai bodol, tai khe ba committee chonglainai hinwi se borok to sao. Committee changlai nalai nalai kha hwnkhe tei bad baki chwng o sanlaimungno chwng tei bahai khe sanlai man. Abono tei no kok salaina bagwi borok bo kaisa working committee borok chonglainai khalainai hinwi to borok sao. Hwnkhe to rosai nakha bo chwng hinwi maya kho abo to rosajak hai wng tonglai glak kha hai da. Abo to kok salaimani bisingo haino hai tamo bahai khe o committee rok bahai khe borok obono chaplaiwi tei waisa bahai khe sanlainai abo to borok sanai bwle. Hwnkhe abono chwng naising ma tonglainai tei abono chwng chokha bo hinwi maya kho. Nwng kaisa manwi no nwng sanlaina thangthani o to kaisa pal ni phan bo nango hai da. Hwnkhe abo to kaisa nwng kaisa system khe thalai khe chwla chao nwng. Haino sanlaikha, bathaklaikha, tonglaikha, amo hai khe khlaiyawi. Omono kuthuk khe nangwi tongo hwnkhe ba, nese nango hwnkhe ba, chwng sanlaina thangkhe to nwng rwnai thani ma sanai bwle. Hwnkhe a rwnai thani nwng sana thang hwnkhe to kaisa nwng chaplaiwi akulai no chwng kwrak kheno thanglai nangnai bwle. Hwnkhe bono kok bo khibna to kwrwi bwla hai da. Bo tabuk chaplaigrana, joint committee khalaigrana. Abo pore chwng taisa mono taisa choyawi chwng salaina bagwi thanglaina hinwi bo to kok rwi tongo. Hwnkhe phaidi chwng naisingwi tonglainai a jorano chwng to tiyano tongo jotono, hwnkhe ang koinani muchungo chwng tiyano tonglainai, kha ta bailaidi, ar chwng jobu ta jolilaidi, karon kaisa borok bodol wngwi to kaisa uansukjaknai bo tongmani ba, borok thani bo kaisa responsibility tongo, hwnkhe borok chaplaina nango, borok bo kaham hai ma chabwi no tini omo hai khe khlai tonglaikha na, ang kha khaio, aboni lukurok phaidi chwng tiyar tonglaiyano, chini sanlaimani bwswk nang, abo sanlaimani thaising se abo kaisa phunukjaknai hai se, nukjaknai. Khe sanlaimani bo se depend khaio abo hai se. Ani bai chwng yakarlaiya, chwng tiyano tonglaiyano, jephru phano chwng nangkhe ma to mangkhorlainai, manya sak jora twi. Obono kaisa phunugwi rwna nangnai je chini bwswk nang. Abo sanlai thani no abo kaisa borok rok bo buchi mannai, chini haphang bo buchi mannai. Aphuru nwngnai, tangkhe bo joto tiyar le ma tongnai. Kebo huijak laiyawi hai se. Dopha wngwi se mo ma sanlainai ani jora twi komo ang nangjago. Chwng dopha wngwi sankha hwnkhe joto nukjagwi chwng ongkhorwi phai jodi sanlaikha hwnkhe chini haphang bo uansukya le tonglak. Omo belai khe nangsukmani se hinkhe ba nangwino tongo chini kokrok to. Chwng obono chwng officially tamo khlai man maya, haphang nainai, abo chwng sanlainai, phaidi chwng tiyar tonglainai, omo se kok.